Assalamu alaikum, baadiŋ lamoyilaalu, diŋ niŋ keebaa, musu kafukeŋ, ŋa ali kontoŋ Star FM radio to, ali niŋ ali baadiŋ maalu Yusufa Daawo Baylo Bari, wo le be muta kuwo kaŋ masiŋo to. 13 kibaaroolu siita. Bii duŋ, ali be miŋ moyi la kunto kibaaroolu to, Banka Mane naata muruŋ Gambia bankoo kaŋ ne, a ka a loŋ juuna ko Yaya Jammeh wo maŋ ke moo bete ti bankoo ɲiŋ kaŋ. I ko duŋ Ahmad Bah, ate le duŋ fanaŋ diyaamuta nuŋ ka a fo ko Gambia de i te soŋ na moo ye naa miŋ be ke la, miŋ be n na dindiŋolu tiɲaa la ka bo tubaabu bankoo kaŋ ka naa Gambia jaŋ, i ko a maŋ soŋ wo la. N na minisita duŋ fanaŋ miŋ be marariŋ n na jaata kendeyaa la kuwolu jiibee la, a fanaŋ ko de, niŋ i ye a je n na jaata kendeyaa la kuwolu jamaalu seeta kooma, tappaleyaalu niŋ nakkaroolu niŋ kuruyaalu, wolu le ka ke n na lopitaani bundaalu to. A fanaŋ ye wo kuwo ɲiŋ fo jee. Gambia Tourism Board fanaŋ ko i ye a kalamuta, i la dinkiraa doolu, moolu ka paree puru ka jee waafi aniŋ ka jee kuntu. I ko i be dandalaaroo futandi la wo moolu bee la. I ye a yitandi fanaŋ ko bembaa wo le keta ɲoomi, Upper Niumi, daamiŋ ye a loŋ ko UDP diŋolu, moo jamaalu wolu le fintita dinkiraa jamaalu to. I bee benta Upper Niumi puru ka juurali ke Umar Dabo la gaɲee la, a ye miŋ ke nuŋ dipitee karte sayoo miŋ tambita nuŋ bankoo kaŋ. Ali be wo kibaaroo ɲiŋ duŋ fanaŋ soto la. M baadiŋolu, ɲiŋ le mu kunto kibaaroolu ti bii. Ali be n sola la domondiŋ, niŋ n naata muruŋ, m be suboo niŋ kuloo bondi la ali ye ɲoo to. Wo leŋ tooɲaa ti, m baadiŋolu, saayiŋ kibaaroolu faŋo to, m be a foloo la daamiŋ, wo keta minisita ti, miŋ ye a loŋ ko ate le be jiibeeroo ke kaŋ jaata kendeyaa la kuwo la bankoo kaŋ, Safi Lowe. Safi Lowe Ceesay a yitandi ko de, bankoo be a kata kaŋ puru ka a je yiriwaalu niŋ ɲaatotaalu si soto jaata kendeyaa la karoo la. Bari wo ɲaa wo ɲaa, tappaleelu niŋ nakkariyaalu, a ko niŋ wolu maŋ bula, bankoo puru a faŋo soto jaata kendeyaa la karoo la, a ko wo duŋ be koleyaa la baake. Safi Lowe duŋ, a ye kaayi ɲiŋ kumakaŋolu saata, kabiriŋ alifaalu naata bankoo kaŋ puru ka jiibeeri ke aniŋ ka kacaa kuu la miŋ be jaata kendeyaa la kuwolu kidibandi la bankoolu kaŋ taariŋ. Ate wo alifaalu, i ko wolu bota karambuŋo doo to, i ka a fo daamiŋ ye West African College for Sodium, i bee benta Kairaba Beach Hotel. Wo dinkiraa le mu minisita Lowe ko de niŋ nakkaroolu aniŋ tappaleyaalu maŋ bondi n na lopitaanoolu to, a be koleyaa la baake puru jaata kendeyaa la kuwolu ye kidiba noo. A yitandi faŋ ko, ate be miŋ fo kaŋ a ye wo loŋ baake. Nakkaroo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a ka jawuyaata baake jaata kendeyaa la karoo la. Ɲiŋ noosindiŋolu minnu ye a loŋ ko de i be dookuwo la n na lopitaani bundaalu to, Safi Lowe ye a yitandi ko jamaalu be i kono, bii wolu bee niŋ i la faramasiŋolu lemu. I la wo faramasiŋolu duŋ faŋo i ye wo soto noo daamiŋ, wo le mu n na lopitaanoolu la booroolu, n na jooraŋolu, i ka wolu le taa ka i samba, ka i ke i la wo faramasiŋolu to, a ye a yitandi. A ko ate duŋ faŋo keta nuŋ alifaa baa ti nuŋ, kabiriŋ janniŋ a be ɲiŋ palaasoo ɲiŋ taa la. A yitandi duŋ faŋ ko, i ɲanta ka a loŋ ko mansakundaa dammaa te ke noo la. Mansakundaa fo a niŋ moolu le si loo ɲoo fee, i ye ɲoo moolu maakoyi, ka a je ko kuwolu ye kidima aniŋ a ye ɲaatotaalu soto. Wo le ye a tinna itolu duŋ fanaŋ ko, i be diyaamu, i be moolu kumandi la puru i si i foɲo, ka mansakundaa la feŋolu taa, ka taa ka faramasiŋolu yele i faŋo ye, ko i be moolu kumandi la puru i si i foɲo wo la. Bayiri i ko a maŋ ke kuu ti miŋ si mansakundaa aniŋ bankoo la jaata kendeyaa duŋ yiriwandi. A ye a yitandi duŋ faŋ ko, niŋ i ye a jiibee mansakundaa ka feŋ wo feŋ samba naŋ bankoo moolu ye, i ka lafi le puru a ye moolu nafaa, bari i buka paree puru moolu ye a ɲikee koto, ka a samba ka i faŋo kuŋ kiliŋ nafaa ke a la, ko wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ a jawuyaata. Noosoolu ko i ɲanta ka a loŋ itolu la dookuwo miŋ ti, i la bankudiŋyaa, i ɲanta wo duŋ fanaŋ faasaa la. A ye wo yitandi baake. A ko de kodoo, wo maŋ ɲaŋ na ka a tinna i ye i la dookuwo tiɲaa. Ko itolu be looriŋ hadamadiŋolu le ye, anduŋ i ɲanta tenteŋ na puru ka loo ka hadamadiŋolu maakoyi, ka a je i suulata feŋ wo feŋ na, i si wo soto noo jaata kendeyaa la karoo la. Bari a ko i kana feŋolu taa ka i samba i la faramasiŋolu to, a ko wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ a jawuyaata baake, a ye wo kuwo ɲiŋ yitandi jee. A naata ka a fo ko, itolu si jooraŋ-wo-jooraŋ ɲiniŋ, niŋ moolu maŋ i daajikoolu faliŋ, a ko wo jooraŋolu ɲiŋ te nafaa soto la. Ko niŋ i ye lopitaanoolu jiibee bii bankoo kaŋ, lopitaani jamaalu bi jee, i maŋ boori kende soto, i maŋ dulaa faŋ soto, moolu si tara noo daamiŋ puru ka jaata kendeyaa soto. Ko wo bee sotota ɲaamiŋ, wo le mu moolu la tilimbaliyaalu, niŋ i la nakaroolu niŋ i la tapaleyaalu, i ka miŋ ke lopitaanoolu to bankoo kaŋ. Ko niŋ i ye a jiibee koomantu, mansakundaa ye naafulu jamaa taa puru ka a dépense jaata kendeyaa la karoo la. Bari wo ɲaa-wo-ɲaa, kuu maŋ ke noo jaata kendeyaa la karoo la. Safiloo naata duŋ fanaŋ ka a yitandi ko de, jaata kendeyaa dookuulaalu, wolu fanaŋ tara dulaa ɲanta beteyaa la. A ye wo fanaŋ fo kabiriŋ a niŋ kibaari taalaalu be kacaa la. A naata ka a yitandi i la ko, ɲiŋ beŋo miŋ be ke kaŋ bankoo kaŋ, beŋ ne miŋ ye a loŋ a kummaata, anduŋ a naata a waatoolu la. Bayiri biriŋ itolu be bankoo taa la, i ye a taa Sora Jawle, wo to a kummaata le puru alifaalu ye bo i la kuwo kalama, koto duŋ wolu la naa, wo be i maakoyi la baake puru ka a je jaata kendeyaa la kuwolu si kidima, a niŋ a ye yiriwaa bankoo kaŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, Standard Newspaper la kibaaroo ye a safee kotenke, i ko de i ka alifaalu karandi daamiŋ minnu ye a loŋ ko wolu le be soojariyaa la Nigeria bankoo kaŋ, wo karambuŋo ɲiŋ, i la alifaa doolu wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ. I la naa daliiloo miŋ ti wo le mu ka a jiibee biriŋ Gambia dunta nuŋ fitinoo kono, a koolaa aniŋ janniŋ a ka ke, i naata wo le jiibee bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. I ye a yitandi ko biriŋ itolu futata, i ye i samba soojaroolu la dinkiraa doo to, i ka a fo daamiŋ ko officers mess, wo be looriŋ kootu saatee le kono. Jee duŋ, i niŋ Gambia duŋ fanaŋ na soojari kuntiyo doo ye ɲoo je, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Major General Yankuba Drammeh. Wo dulanto Yankuba Drammeh duŋ ye a yitandi i la ko niŋ i ye a je fitinoo maŋ continue noo bankoo kaŋ, Gambiyanoolu la keseyaa niŋ i la kunfaa aniŋ i lafita kayiroo ye sabati bankoo kaŋ ɲaamiŋ, wo le ye a tinna i maŋ Yaya Jammeh danku nuŋ, i ye muɲoo niŋ sabaroo taa fo waatoo ɲiŋ banta, kuwolu ɲiŋ bee taata noo a ɲaama. A yitandi duŋ faŋ ko waati sotota nuŋ, jamaalu ye a miira ko kuwo ɲiŋ be tambi la buloo la manankuŋo la. Wo keta kuu ti miŋ ye a loŋ a ye moolu sila nuŋ baake ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari a yitandi ko de Gambia diŋolu, itolu mu moolu le ti minnu ye a loŋ i maŋ tara looriŋ puru ka a je ka siyo faasaa, walla ka a fo ko m bota ɲiŋ sii le to, wo ye moolu waalindi. A ko hani Gambia diŋolu maŋ tara wo to, a ko duŋ Gambia diŋolu nene te soŋ na wo la. A naata tenteŋ duŋ ka a yitandi ko, niŋ i ye Gambia la taarikoo jiibee, ɲiŋ waaliyo miŋ sotota nuŋ bankoo kaŋ, a kija faroo miŋ dunta moolu la, wo nene maŋ soto bankoo ɲiŋ kaŋ. A ye ɲiŋ duŋ fanaŋ fo ko, Gambia diŋolu niŋ moolu ye a loŋ ko i bee be siiriŋ nuŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, jamaalu bi jee, i bee wudaayita, fenteŋ fo siloo ye miŋ soto ko, Yaya Jammeh la wo kuwo ɲiŋ a si kuu jamaalu wuluu noo bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Bari a yitandi ko moolu la ɲoomoo niŋ n na aadoo miŋ be m bulu, m bulata wo noo kaŋ ka muɲoo niŋ sabaroo taa, ka a je ko kuwolu bee ye baŋ noo a ɲanta ɲaamiŋ. I ko a ye wo yitandi, a yitandi i la duŋ fanaŋ ko, i la ɲiŋ naa jaŋ, naa loŋ miŋ ye a loŋ a kummaata baake bankoo ye, a kummaata le duŋ fanaŋ anduŋ a ko a naata a waatoo la. A ko duŋ itolu fanaŋ ye feereelu landi, i ye kuu jamaalu le landi miŋ ye a loŋ ko i be pareeriŋ puru ka ɲiŋ moolu maakoyi, i fanaŋ si i la naa daliiloo miŋ ti, i si wo duŋ soto noo. I ko jelu to mu, itolu fanaŋ na alifaa baa, wo naata diyaamu i tooyaa la jee. A ko ɲiŋ karambuŋo miŋ na taaliboolu naata jaŋ, moolu le mu minnu ye a loŋ ko i be karaŋ kaŋ karambuŋ baa le to Nigeria jee. A yitandi ko i ka soojaroolu karandi jee le, i ka poliisoolu karandi, aniŋ jii kono soojaroolu fanaŋ i ka wolu karandi jee. Mansakundaa la alifaa doolu fanaŋ minnu ye a loŋ i be minisita bundaalu to, i ka wolu fanaŋ bee karandi wo karambuŋo ɲiŋ to. A yitandi ko i la doolu faŋo bi jee, wolu ka bo Asia aniŋ Europe, wolu bee ka naa karaŋo la dinkiraa ɲiŋ to jee. A tententa ka ɲiŋ laa jee duŋ faŋ ko, itolu la taaliboolu jamaalu bi jee, minnu mu Nigeria diŋolu ti, bari doolu fanaŋ be i kono, wolu mu Gambia diŋolu le ti, i nene karanta ate wo karambuŋo ɲiŋ to jee. Wo to a ko niŋ i ye a je itolu ye Gambia tomboŋ, puru ka naa ka i la kisikisiroolu ke bankoo kaŋ, i ye a je ko Nigeria niŋ Gambia bee mu banku kiliŋ ne ti. Anduŋ i ye kuu jamaalu duŋ fanaŋ talaa, i si kuu jamaalu duŋ fanaŋ karaŋ noo ɲoo bulu. Wo le ye a tinna itolu duŋ ye Gambia bankoo ɲiŋ taa, i naata ka i la dindiŋolu samba naŋ, i ye karaŋ, i ɲanta miŋ karaŋ na bankoo ɲiŋ kaŋ. A yitandi ko a walaadaa ɲiŋ moolu miŋ be a karaŋ kaŋ a taata fo moo 136. Bari moo 26 wolu kono wolu le naata bankoo kaŋ. A ko duŋ fanaŋ de, moolu miŋ ye a loŋ wolu le be a karaŋo ɲiŋ ke kaŋ, doolu bota Nigeria la soojari kundaa, moolu nangamoo taata fo moo 54, moo 26, wolu mu soojaroolu le ti, moolu ka tara jiyo kono, moo 26, wolu mu soojaroolu ti, moolu ka tara foɲo kono, moo 10 moolu bota minisita bundaalu to, i be karambuŋo ɲiŋ to, moo naani, wolu fanaŋ bee be karambuŋo ɲiŋ to, i bota police kundaa, aniŋ moo doolu, moolu bota Congo Brazzaville, Bangladesh, Brazil, German, bee be karaŋ kaŋ ate wo dinkiraa ɲiŋ to jee. A ko i la naa kono jaŋ, i be futa la bankoo alifaa la President Adama Barrow, i be futa la CDS Kintama, Interior Minister, aniŋ Human Rights Commission miŋ be bankoo kaŋ, Justice Minister, ECOMIG fanaŋ na ɲaatonkoolu, aniŋ Halifa Sallah, i be futa la wolu bee ma, janniŋ i be ɲiŋ bankoo ɲiŋ bula la. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiibeeri ke ɲiŋ doo la miŋ be dendiŋ Banka Manneh la. Banka Manneh, a fanaŋ moo le ti miŋ lonta baake Yaya Jammeh keloo la bankoo kaŋ. Ate le naata muruŋ naŋ kabiriŋ a be sabatiriŋ nuŋ Amerika bankoo kaŋ. Banka Manneh, i ko a la naafuloo keta nuŋ kabiriŋ 1995. A ye a je ko a niŋ a ye a loŋ, a ye a kalamuta ko Yaya Jammeh maŋ beteyaa ɲiŋ bankoo to. A ko Yaya Jammeh maŋ ke mansa kende ti, a maŋ ke mansa ti miŋ ye a loŋ ko a si tara noo ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. I ye a yitandi ko wo Banka Manneh niŋ i meeta wo kuma jamaalu fo la Yaya Jammeh ma, ka Yaya Jammeh kele, ka a je ko a la kuu kuruŋo doolu aniŋ a la tilimbaliyaalu a ka mulu ke bankoo kaŋ, wolu kana tenteŋ noo. Banka Manneh ko moolu sebita a la kuuriyaa la daamiŋ, wo le mu kabiriŋ November karoo i ye doolu tuumi ko wolu pareeta coup d'État le ke la nuŋ bankoo kaŋ. A be wolu kono Koro Ceesay faata jee, Sadibou Haidara fanaŋ faata, aniŋ moo jamaalu mulu ye a loŋ ko wolu bee faata Yaya Jammeh la wo tilimbaliyaa ɲiŋ ne kono. Ko a ye kumakaŋo ɲiŋ fo GRTS la kibaaroo to, i la programoo doo to i ka a wuli ko Checkpoint. Banka naata tenteŋ ka a yitandi ko Jammeh a maŋ beteyaa ɲiŋ bankoo to. Banka Manneh duŋ, ate le duŋ faŋ mu chairmanoo ti Gambia Civil Society Association, miŋ ye a loŋ ko a be ɲaatonkayaa la jee, a niŋ a dooɲoolu i bee kafuta puru ka loo i sinfuŋ la ka ate wo Yaya Jammeh ɲiŋ kele. A yitandi ko ɲiŋ Banka Manneh ko APRC mansakundaa, kabiriŋ i be ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ i ye kuulu ke, wolu niŋ demokarasii la luwaalu maŋ taa, wolu niŋ kuu jawu baalu, a ye wolu le kuŋo taki ɲoo la. A yitandi faŋ ko i ye moolu la ɲantoolu tiɲaa, i maŋ naa daŋ wo la, moolu la naafulundiŋolu mulu be i bulu, i ye wolu duŋ fanaŋ bee bii, i ye a bumbayi bankoo kaŋ, i maŋ daŋ wo la, i ye hadamadiŋolu tilimbaliyaa, ka i buutee ka kuwolu ke i la, miŋ maŋ beteyaa. Wo bee koolaa duŋ, musoolu fanaŋ i ka wolu laaɲooyaa forcé kono niŋ tilimbaliyaa kono, a ye a tara wolu maŋ lafi a kuwo la. Banka ye wolu bee yitandi. I naata ka a fo a ye ko fo i ye ɲinnu miŋ bee fo teŋ, i be seedoo soto la i la karoo la le baŋ? Banka ko a maŋ jara moo ye seede ɲini, bayiri komisonoo be looriŋ bankoo kaŋ ne, i be kisikisiroolu ke kaŋ, moolu be a moyi kaŋ miŋ be keriŋ, koo dambaa duŋ faŋo kaaɲanta. Bari hani bii a ko moo wo moo balanta, i ko Yaya Jammeh maŋ baara wolu kuu siifaalu la, i be duŋ na le i ye kuwolu kisikisi kotenke, ka a yitandi i la Yaya Jammeh ye kuwolu miŋ ke moolu la, a ye tappaleyaalu niŋ nakaroolu niŋ tilimbaliyaalu miŋ ke moolu la jaŋ, i be wolu duŋ fanaŋ bee yitandi la, Banka duŋ ye wo yitandi. Ate ɲiŋ Banka Manneh kabiriŋ a niŋ GRTS la programoo doo ka a fo ko Checkpoint, a ye ɲiŋ kumoolu yitandi jee, aniŋ kuma jamaalu, a ye moolu bee yitandi miŋ be dendiŋ Yaya Jammeh la kuwo la kabiriŋ a be maraloo la nuŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, ko minisita miŋ ye a loŋ ko ate le be tubaabu luntaŋolu la kuwolu jiibee kaŋ aniŋ aadoo bankoo kaŋ, Ahmed Bah, ate le duŋ fanaŋ niŋ kibaari talaalaalu be kacaa soto kaŋ, a naata ka a yitandi i la ko Gambia maŋ taa soŋ na tubaabu luntaŋ ye naa jaŋ miŋ be n na dindiŋolu tiɲaa la. Wo le mu sex tourism ti. Dindiŋolu, tubaaboolu ye naa ka n na dindiŋolu muta, ka i laaɲooyaa, ka i tilimbaliyaa, ka kuwolu ke i la mulu maŋ ɲiiɲaa. Ahmed Bah ko i maŋ taa soŋ na wo la. Biriŋ ate ye wo fo, a naata ka a laa jee ko moo wo moo lafita wo siifaalu la, i bi taa Thailand. Biriŋ ate duŋ fanaŋ ye wo fo, Thailand duŋ na mansakundaa kamfaata wo kuwo la baake. I ko wo ye a tinna, wolu duŋ fanaŋ naata safeeroo ke ka minisita ɲiŋ na kuwo ɲiŋ muta ka a bayi. Ka a yitandi ko minisita, a ye ɲiŋ miŋ fo teŋ, a maŋ ɲaŋ na wo fo la. Ko i ye wo kuwo ɲiŋ dooyaa baake ɲiŋ jamaa labaŋ kayitoolu bala. Bayiri Thailand ko itolu duŋ fanaŋ maŋ ke wo siifaalu ti, i be i la kunkudaa le buruburu kaŋ. Minisita duŋ ye wo le yitandi ko moo wo moo lafita i be dindiŋolu laaɲooyaa la, i si taa Thailand. Bari Thailand saayiŋ, i la foreign ministry wo le safeeroo ke, i la ambassador bundaalu la doolu be looriŋ Senegal, aniŋ dinkiraa kotoŋolu minnu be Afrika puru i se safeeroo ke ka i la niikuyaa niŋ i la balambaa yitandi. Ahmad Ba ye ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ miŋ fo koomantu a maŋ mee. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo la, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ GTB la, wo le mu Gambia Tourism Board ti. Wo le duŋ fanaŋ ko i be jamaa moolu bee kalamutandi la, ko i la dinkiraa doolu minnu be West Coast, aniŋ duŋ fanaŋ Brufut Heights, Tanje, Bakoteh, Sanyang, Medina Salam, Kartong. I la wo dulaalu to moolu bi jee, minnu ye a loŋ ko i ka dinkiraa ɲiŋ muta ka a waafi, aniŋ ka dinkiraa dulaa doolu muta ka i kuntu. I ko wo to duŋ i maŋ lafi moo-wo-moo ye baara wo ɲoŋ kuu siifaa la ate wo dinkiraa ɲiŋ to. I be dandalaaroo futandi la moolu ma minnu be sabatiriŋ jee, ko daa miŋ ye a loŋ ko i ye a joo i ye ka a dii Gambia Tourism Board la, moolu se i koo dii jee la, i niŋ jee fata. I ko i be wo dandalaaroo dii la moolu la bayiri ko niŋ i ye a je itolu be wo fo la, i ko i ye seedoo soto, aniŋ i ye seedeyaa ko itolu le taa mu wo dinkiraa ɲiŋ ti. Woto wo kaŋ i be a fo la moo bee, moolu bee be wo dinkiraa to aniŋ i ka baara wo ɲoŋ kuu siifaa la, i se i foɲaa la, Gambia Tourism Board duŋ ye wo yitandi. Gambia Tourism Board duŋ ye a yitandi ko wo kenoo ɲiŋ ye a ɲika ka a dii mansakundaa la kabiriŋ 1969. Kombo North District Authority wo le ye a dii i la, anduŋ i ye a lease le ko sanji 15 wo kenoo ɲanta wo ke la i bulu. I naata ka a kafu le faŋ, sanji 99, kenoo ɲiŋ be ke la bankoo le taa ti. Woto wo kaŋ ko i be a fo la moolu ye, minnu ye a loŋ ko wolu le ka maa dinkiraa ɲiŋ na, i se jee bula, ko i be wo fo la moolu ye, moo bee si jee bula, itolu le taa mu wo dinkiraa ɲiŋ ti, ko Standard la kibaari talaalu ye a fo ɲaamiŋ. M baadiŋolu, hani bii Star FM radio lom, n na talaŋ saba kibaaroolu n ka miŋ samba naŋ ali ye jaŋ, minnu buloo be a koto, wo le mu Gamcel, Smart GSM, Kombo Real Estate, aniŋ Manes, aniŋ EPS, wolu le buloo be kibaaroo ɲiŋ koto. M baadiŋolu, saayiŋ n si taa Upper Niumi, Upper Niumi ye victory celebration, wo le mu tuluŋ baa ye wo le ke i la député miŋ gaɲeeta nuŋ wo tundoo ɲiŋ kaŋ, i ka a fo a ye ko Umar Dabo. Umar Dabo duŋ la ɲiŋ juuraloo to, moo jamaalu minnu ye a loŋ i bee be bankoo kaŋ, maabeeta jee le. Doolu bota Kombo jaŋ, i taata maabee Upper Niumi. Doolu bota santoo to jee faŋo ka naa maabee a beŋo ɲiŋ na wo dinkiraa to. Beŋo ɲiŋ niŋ i ye hadamadiŋo je, miŋ jurumata jee a tambita siyaa la. Niisoolu miŋ duŋ fanaŋ faata, a taata fo luulu ɲoŋ, minnu bee faata wo dinkiraa ɲiŋ to. Star FM duŋ, nte le faŋo maabeeta wolu tooyaa la, miŋ be jee ka kibaaroolu taa, ka naa ka a sindi moolu la radio to jaŋ. A beŋo ɲiŋ to, i ye alimaami baa kumandi, miŋ mu saatee la alimaamoo ti, Foodee Daabo. A naata duwaa jamaa bee minnu maabeeta jee, a duwaata Umar Daabo ye aniŋ naalaalu, minnu bee maabeeta wo dinkiraa ɲiŋ to jee. Karamoo Maroŋ miŋ diyaamuta, ate mu alifaa le ti miŋ be karandiroo la, bari ate le duŋ diyaamuta alikaaloo tooyaa la. A biriŋ a be diyaamu la alikaaloo tooyaa la jee duŋ, a ye moolu jiyaa, a ye moo bee bisimilaayi, minnu ye i yaa bula puru ka naa maabee a beŋo ɲiŋ na. A ko ɲiŋ keta Niumi ye kontaani baa le ti. A ye a yitandi ko Niumi Lamin de, niŋ i ye kontaani, a ye i jusulaa baake. Moolu la wuloo ka bo dinkiraa jamaalu to, ka naa maabee ate wo dulaa to. A ye a yitandi ko alikaaloo tooyaa, a ye moo bee jiyaa ka i bee bisimilaayi, ate wo dinkiraa ɲiŋ to jee. Aysatu, miŋ ye a loŋ ko taaliboolu maa ti, wo fanaŋ be nuŋ karambuŋo to, a ye walaa daa karaŋ, miŋ bee be faariŋ kesoo la. A ye a yitandi UDP ye bataa miŋ soto Gambia bankoo kaŋ kabiriŋ UDP loo waatoo ka naa fo bii, a ye wo yitandi kumakaŋo to miŋ ye a loŋ ko a bee be faariŋ kesoo la. Aunty Aji Yam Seck, miŋ mu deputy party secretary ti, deputy party leader, a maabeeta jee, a fanaŋ ye kuma kende baalu, a ye wolu le saata beŋo ɲiŋ to jee. A la kumoo ɲiŋ kono, a ye a yitandi ko UDP, parti loŋ miŋ ye a loŋ ko parti meeriŋ baa, parti loŋ miŋ ye a loŋ ko parti barakariŋ baa. A ye a yitandi ko UDP la kiliŋ baayaa, moo bee le bota wo kuwo ɲiŋ kalama. A ye a yitandi ko niŋ i ye a jiibee, UDP ye bataa miŋ soto bankoo kaŋ, parti maŋ wo bataa soto. Parti maŋ wo bataa wo bataa soto jaŋ. A naata ka a laa jee ko UDP partiyo de, itolu be tenteŋ na le ka loo His Excellency President Adama Barrow kooma, ka a maakoyi ka a je ko a la ŋaniyoo miŋ ti, a si wo soto noo bankoo ɲiŋ kaŋ. Ate Aji Yama Seck, a ye ɲiŋ laa jee ko UDP diŋolu, i ɲanta loo la ɲoo fee le, i ye ɲoo maakoyi, ka a je partiyo ɲiŋ si baraka, aniŋ a la kuwolu duŋ fanaŋ si kidima. I ko duŋ fanaŋ, alfaa doo miŋ ye a loŋ ko wo le mu i la chairmanoo ti, i ka a fo a ye ko Kabiro Jatta. Kabiro Jatta, ate le mu constituency chairman ti. Kabiriŋ a be kuma la beŋo ɲiŋ to, a ye miŋ yitandi wo le mu ko, itolu de i la opinion miŋ, i be looriŋ UDP kooma baake. Bari a naata duŋ fanaŋ ka i la wosiidaalu yitandi ko i lafita puru ka dookuu baa le ke ate wo opinion miŋ jee. Bari i la koleyaa daa miŋ ti foloo, wo le mu siloo ti. I ko opinion miŋ, sila maŋ tara itolu bulu jee, i ka a kata ɲaa wo ɲaa puru ka a je i la siloo le diraa, a maŋ diraa noo. A ye a yitandi ko biriŋ Yaya Jammeh jamaani, Jawara jamaani, sila maŋ soto opinion miŋ. Wo to a ko i be kumandiri ke la mansakundaa kutoo la miŋ siita, puru a si loo i fee a ye i maakoyi, ka a je ko i ye siloo soto i la opinion miŋ jee. A naata ka a yitandi fanaŋ ko, cold store i be sula la wo la baake wo dinkiraa to. Ko cold store mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a kummaayaata baake itolu ye. Anduŋ miŋ bi jee wo maŋ baraka, a maŋ kaati. I lafita puru mansakundaa kutoo si loo i fee i ye i maakoyi, ka a je ko i si cold store kendoo soto. Kabiro ye a fo ko fondinkeelu, i be pareeriŋ puru ka dookuu baa ke opinion miŋ jee, bari a ko fondinkeelu i maŋ jooraŋ soto, i si dookuwo ke noo miŋ na ka i faŋo sembentiyaa. Ko itolu maŋ suula feŋ wo feŋ na mansakundaa bulu, i be suulariŋ miŋ na wo le mu mansakundaa ye jooraŋolu dii i la jee, aniŋ i la siloolu dedaa, wo be maakoyi la baake, ko Kabiro duŋ ye a fo dinkiraa to ɲaamiŋ. Biriŋ Kabiro duŋ ate pareeta, alfaa jamaalu, minnu ye a loŋ ko wolu bee diyaamuta jee. A be wolu kono Honorable Matar Jeng, miŋ ye a loŋ ko député le mu a ti tundoo ɲiŋ kaŋ, a fanaŋ diyaamuta jee. A ye a yitandi ko Umar Dabo la ɲiŋ juuraloo de, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a kummaayaata, aniŋ a ye itolu duŋ fanaŋ kontaani baake. Bari a ye a yitandi ko itolu de, i be miŋ fo la wo le mu siloo ti, ko siloo fanaŋ feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a kummaayaata baake. A ye a yitandi ko Umar Dabo de, député loŋ miŋ be looriŋ puru ka a je opinion i ye siloo soto. Wo to a ko siloo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a kummaayaata baake. Bayiri wo be i maakoyi la, ka i coki ɲoo la, ka a je ko i si taa noo i ɲanta taa la daamiŋ. Wo to a ko ate duŋ fanaŋ be kumandiri ke la mansakundaa la, puru i si i maakoyi ka a je ko siloo ye soto, ate wo dinkiraa ɲiŋ to jee. A ye a yitandi duŋ fanaŋ ko, mansakundaa ɲanta ka i maakoyi, ka a je ko i la Jufure miŋ ye a loŋ ko a be opinion miŋ jee le, itolu diŋolu miŋ bi jee, i ɲanta i munafaŋ na la, i maŋ tara i munafaŋ kaŋ la. Wo to ko i be a fo la mansakundaa ye puru a si i maakoyi wo dulaa to, itolu fanaŋ si munafaŋo soto jee, ko i be lafi la baake puru mansakundaa si i maakoyi wo la. Kawsu Siise, ate mu jula baa le ti, miŋ ye a loŋ ko a lonta baake opinion. I ko ate duŋ fanaŋ keta moo le ti miŋ ye a loŋ a loota Umar Dabo fee, ka a maakoyi ka a je a ye député siiraŋo gaɲe noo. Bari i ko ate de, a nene maŋ tara politikoo kono. Niŋ i ye a je a ye a daa duŋ politikoo kono, Yaya Jammeh la kuwolu, niŋ a la tooroo, niŋ a la masiiboolu, a ka miŋ laa moolu kaŋ, wo le ye a tinna, a fanaŋ ye a too siti ka a je ko a la naafuloo niŋ a la keseyaa bee dundi Yaya Jammeh bo ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo koolaa le mu a naata kumandiroo ke puru mansakundaa si i maakoyi i ye siloo dedaa i ye, siloo duŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a ko a kummaayaata baake. Aniŋ duŋ fanaŋ, UDP la moolu, minnu ye a loŋ ko i ye i bee londi tundoo ɲiŋ kaŋ, wolu duŋ fanaŋ, i bee si gaɲe ate wo dinkiraa to. Mister Bojang, UDP la alfaa miŋ ye a loŋ ko i ye ate londi puru ka siiraŋo ɲini kansuliyaa la. I ko ate duŋ fanaŋ diyaamuta jee, i ko a fanaŋ ko de, a be pareeriŋ baake puru ka a je i ye siiraŋolu gaɲe, miŋ ye a loŋ ko i be pareeriŋ wo le ɲini na ate wo dinkiraa ɲiŋ to. I ye a yitandi duŋ faŋ ko, itolu UDP diŋolu, i ɲanta kafu la i ye loo ɲoo fee, ka a je ko parti kana siiraŋ gaɲe i la wo dulaa to, niŋ a maŋ ke UDP ti. Sukai Jaaju, miŋ ye a loŋ a fanaŋ mu kansuloo le ti, miŋ be pareeriŋ puru ka loo UDP bandeeroo tooyaa la. Ko ate duŋ fanaŋ, ate fanaŋ, a maabeeta beŋo ɲiŋ to, ate wo Sukai duŋ ye a la kontaanoo niŋ a la lafoo yitandi, a ye miŋ soto diŋolu ye minnu be sabatiriŋ opinion. Ko niŋ i ye a jiibee minnu pareeta puru ka loo siiraŋ ɲinoo la, ate le mu musoo ti miŋ pareeta loo la ka siiraŋo ɲini. Wo kaŋ ate duŋ fanaŋ ko a be kumandiri ke la musoolu bee la, i ye loo a fee, ka a maakoyi ka a je ko a si siiraŋo ɲiŋ gaɲi noo. Sukaide, i ko moolu miŋ ye a loŋ ko a bambanta baake, moolu fanaŋ miŋ ye a loŋ a suutata baake UDP patiyo kono. I ye a yitandi faŋ ko Sukayi, a la loo puru ka wo siiraŋo ɲini a maŋ diyaa nuŋ jamaa le. Bari ko wo ɲaa wo ɲaa ko a be loo la, bayiri ate de a ye UDP patiyo le je, anduŋ a pareeta puru ka siiraŋo ɲiŋ gaɲi. Ate wo Sukayi, i ko a be loo la le UDP patiyo tooyaa la, ka a je ko siiraŋo ɲiŋ a ye ɲaatotaa soto jee, a niŋ a si siiraŋo ɲiŋ gaɲe noo. Baadiŋolu, m be a daŋ na jaŋ ne fo sooma, m be tenteŋ na koteŋ ka kibaaroo ɲiŋ na fannaa doolu fanaŋ samba naa le, bayiri a kibaaroo ɲiŋ jamfata baake. N si tenteŋ ŋa jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo la miŋ be dendiŋ Amerika la ambassador miŋ be siiriŋ bankoo kaŋ, a yitandi ko mansakundaa miŋ be siiriŋ miŋ mu coalition mansakundaa ti, i kambenta miŋ na wo le mu sanji 3 ti. Bari a ko biriŋ wo kambeŋo ɲiŋ be ke la, moolu ɲanta a loŋ na nuŋ ko bankoo mara kitaaboo wo ye miŋ fo wo mu sanji 5 le ti. Wo to a ko sanji 5 de, wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ wo le be luwaa kono. Ɲiŋ doo duŋ mu kambeŋ ne ti miŋ ye a loŋ a keta dambaalu le teema. Ko a si ke noo, bankoo la luwaa ye miŋ fo wo ye tara itolu kambenta miŋ na. Bayiri biriŋ i be kambeŋ na, ko luwaa ye a yitandi ɲaamiŋ wo mu sanji 5 le ti. Bari itolu naata kambeŋ sanji 3 la. Ko kuu damaalu bi jee minnu ye a loŋ i ɲanta wolu bee jiibe la ka i bee bula miraŋ kiliŋ nuŋ, janniŋ i be kambeŋ na wo la. Ko bari wo fannaa ɲiŋ duŋ faŋo a te jamfa la jee, wo tuta alifaalu le bulu minnu kambenta a kuwo ɲiŋ na. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, i ye kendiŋo doo muta miŋ ye a loŋ i ko sumbaa le mu ate ti. Ate miira suuɲaaroo ke la, bari ɲiŋ siloo i ye a muta le, miŋ mu Aliou Ndiaye ti. Gambiyanoo le miŋ ye a loŋ a be sabatiriŋ Tabokoto le. Ko polisoolu ye a muta minnu be Abuko, aniŋ saayiŋ teŋ a be wolu le bulu, kibaaroolu miŋ be ko Punch newspaper i la kibaari talaalu ye a yitandi. I naata ka a fo ko ɲiŋ kendiŋo de, miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ ke teŋ, ko a ɲiŋ siifaa meeta ke la le, bari moo buka a maarii muta noo. Ɲiŋ doo duŋ de, i ye ate le muta. I ko duŋ i ye a muta daamiŋ, a niŋ Abuko Nature Reserve faŋo maŋ jamfa ɲoo la. Mister Njie, biriŋ a be kuu ɲiŋ ke la, a keta miŋ ɲaa la Kadi Sonko, a diyaamuta kibaari talaalu ye, ka a yitandi i la ko ate wulita le somondaa, a taata puru ka taa jiibee la doroŋ, a ye maakaŋo moyi bitikoo kono. A kuŋo wuli wo le ɲaama, a ye bitikoo kono jiibee, a ye kendiŋo je jee, a niŋ a la luusoo. Bari a ko a te moo fahaamu, wo be ke noo la ɲaamiŋ. Jee le to mu a fanaŋ naata wuli, a taata bitiki tiyeyaa. A ye wo sobindi ko moo le be i la bitikoo kono. A be miŋ na jee wo maŋ koyi na de, bari ate le be i la bitikoo kono. Bitiki tiyo duŋ naata wuli wo le ɲaama. A taata a futata a ye kendiŋo ɲiŋ tara. I ko a ye kendiŋo ɲiŋ tara bitikoo ɲiŋ kono jee, ko i ye a fo, i ye a yitandi ɲaamiŋ. Bari i ko ate ɲiŋ bitiki tiyo faŋo kabiriŋ a be diyaamu kaŋ kibaari talaa le, miŋ mu Mohamed Lamin Bah ti. A ko biriŋ i ye ate kalamutandi a kuwo ɲiŋ na, a bota siinoo la wo le ɲaama, a taata. Bayiri waatoo nuŋ a ko a be siinoo la, i ye bundaa konkoŋ. Biriŋ i ye bundaa konkoŋ, i ye suŋo faa a ye, a wulita wo le ɲaama, a niŋ boribaa taata, puru ka kendiŋo ɲiŋ muta noo ka a jiibee, ka a je muŋ ne ye a tinna a be duŋ kaŋ bitikoo ɲiŋ kono. Bari yaara faŋ, itolu moo jamaalu, wolu le be siloo kaŋ nuŋ, minnu pareeta ɲiŋ suuɲaaroo ɲiŋ ke la. Aniŋ saayiŋ teŋ, i bee be polisoolu bulu le, i be polisoolu maakoyi kaŋ i la kisikisiroolu la, ko kibaari talaalu ye a yitandi ɲaamiŋ. M baadiŋolu, m be miŋ ke la doroŋ, wo le mu, n si naa taa ŋa ɲiŋ doo yitandi ali la miŋ be dendiŋ Talib Ahmed Bensouda la. Talib Ahmed Bensouda, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be pareeriŋ puru ka loo ka siraŋo ɲini UDP tooyaa la Kanifing Municipal Council. Talib Ahmed Bensouda, ate mu Ahmed Bensouda diŋo le ti, miŋ ye a loŋ ko alifaa baa le mu a ti nuŋ bankoo kaŋ, a ye dookuwo ke fo a futata permanent secretary, a naata i foɲo dookuwo la. A baamaa wo le mu Ami Ndogu Dramé Bensouda. Wo mu looyaa le ti miŋ ye a loŋ a ye looyaayaa ke, fo a lonta, moolu ye a buuɲaa, a taata fo a futata Solicitor General. Wo le Talib Ahmed Bensouda wuluu. A ye a wuluu lopitaanoo miŋ to, wo le mu Westfield Clinic ti Serekunda, 1986. Talib faamaa miŋ mu Ahmed Bensouda ti, a faa miŋ mu Sidi Umar Bensouda, ate mu a bota Maroc le, julayaa niŋ safaaroo a ka wo le ke, wo le ye a sii Gambia bankoo kaŋ. A naata jaŋ 1910, daamiŋ ye a loŋ ko fitina baa keta, i ka a fo miŋ ye ko World War, wo le ye a samba naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Biriŋ ate duŋ naata, aniŋ Almaami Jawara, miŋ mu Sir Dawda Kairaba faa ti, aniŋ wo diyaamuta nuŋ, ɲoo moyoo naata tara i teema, i keta kafuɲoo baa ti bankoo ɲiŋ kaŋ. A ye a yitandi ko a naata futuu Naanondiŋ Jawara ye, Naanondiŋ Jawara, miŋ mu Almaami Jawara diŋo ti, miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ Kuntayaa. I ko Ɲaani duŋ fanaŋ, a ye diŋ wooro, i ko a ye wo le soto jee, ate wo Ahmed Bensouda. Talib faamaa mu wo le ti, anduŋ a fanaŋ be wo moolu kono, ate le mu Alfaa ɲiŋ diŋ sabanjaŋo ti. I ko duŋ Alfaa ɲiŋ, i ko biriŋ a be dookuwo la nuŋ mansakundaa, moolu ye a buuɲaa baake, i ye a horoma, i ko i ye a buuɲaa, i ye a horoma PPP mansakundaa, biriŋ a be dookuwo la nuŋ jee. Ate ɲiŋ, Bayiloo ye a buloo wulindi, m be miŋ ke la doroŋ wo le mu, m be a loo la jaŋ ne fo niŋ Ala sonta sooma, m bi taa kaŋ kulaaroolu la niŋ m murunta naŋ, n se tenteŋ ŋa kibaaroo doolu jiibee naata la, n se samba noo, ŋa naa ŋa a samba naŋ ali ye. M be miŋ ke la doroŋ,